platsil ja tundub, et Paleedu võitleja on olnud aga valmis. Olemad võitlejad muideks siis ajaloomõttes on varustatud sellise 14. Sajandi keskpaiga või teise poole varustusega. Kannavad peas kiidust, mida tuntakse Pasineti nimel, eriti nii-öelda kajalalt võitluse jaoks optimeeritud on meil siis lätlase varustus, kellel on siis selline võre, mida kutsutakse ka multiviks, mis lubab siis eriti vabalt hingata ja hakkest näha. Vastuvaluks muidugi teatud õnnetusti pooles ka veldi ohtlikud, et sealt läheb hooga tera palju kergemini läbi, kui peaks mingisugune keelatud lööp või midagi muud sellest juhtuma. Taskord me näeme, et teises roundis on võitlad palju rohkem väsinumad, jäävad omavahel kokku, nii palju ringi enam ei liigu, üritavad siis rohkem seal nurgas mõelda võidelda ja punkte skoorida. Siin on näha, et leedulane üritab järjepidevalt Läti võitlejad pikali panna siiamaani edutult, sest lätlane kasutab siis piiret ära, et seal küljas mõelda rippuda ja tundub, et meil peakohtunik lahutas võitlus ära. Kui võitlus läheb liiga passiivseks ja võitlejad on omavahel koos niimoodi, et on selge, et nad eriti midagi enam ei tee, siis peakohtunik üldiselt võitlus ära ka lahutab. Nii, see leedulane tegi ühe ilusa löögi ja tundub, et praegu üritatakse taas rohkem tehnilisemat teed minna ja punktes kohta. Lätlane tegi ühe väga ilusa hoobi kiirisse ja siit tuli veel üks. Siin jätkuvalt võitlejate klubikaaslased siis avaldavad väga valmilt followid oma võitlejale ja ilmselt hüüavad siin soovitusi ja nõuandeid, mida siis teha tuleks. Siin tuli meil üks löök lausa korraga ja kui võitlejad on rohkem väsinud, siis tihti seda juhtumki, et palju rohkem lüüaks 11 korraga ja kumbki ei suuda ennast enam adekvaatselt kaitsta. Mis teeb antud võitluse veebki nii-öelda raskemaks on kindlasti see, et täna on meil üsna sae suve päev. Võibolla kui siin näiteks 0 kraadi juures ei olekski nullu väga sellise varustusega ringi võtta, siis praegu, nagu ma aru saan, on veel siin 20 kraadi temperatuur. Nii, ja läbi sai ka teine raadi.